I bet this one is tasty. Ooh, this looks good. They don't look too tough. Hey there! Hey! Huh? Hi. Yep. Leave it to me! When I first took Gohan to visit, Raditz showed up and totally ruined the day. At this point, I had fought a bunch of tough guys before, but Raditz was the first one I couldn't even touch. He was a pretty awful guy, but I wouldn't have found out about all the strong fighters in the universe if not for him. Hey! Yes. Huh? Yep. Huh? Huh? Yep. Sure thing. Yep. Whoa! Yo! Yep. Huh? No way! Huh? Yep. Very well. Huh? Yep. Ha ha! Let's see here. Yep. Oh, crap! Hi there! Right! Right. See you later! Hey! Hey! Hey, Dad! Huh? My next attack is gonna blow you away! Here! Here! Here I go! My next attack is gonna blow you away! Here I go! Live it up! Come back here! Here I go! My next attack is gonna blow you away! How's that? Come back here! Come back here! This one's gonna hurt! That hurts! Damn it! Damn it! Yep. Yep. Huh? Oh. How's that? That was fun! Oh. Oh. They don't look too tough. Ooh, this one looks pretty strong. They don't look too tough. They don't look too tough. They don't look too tough. Ooh, this looks good! They don't look too tough. This is the place where I fought Cell for the first time. He had just beaten Piccolo and absorbed Android 17. We're gonna have a great match. Lend me your energy! Here goes! How's this? Check this out! Whoa, this! What? Try this! Take this! Now this! Here goes! Take this! Cell was a real piece of work. He had evolved to the point where even I couldn't beat him. But I knew back then that Gohan had the power to overcome Cell. Good day. Ooh, this looks good! I'm ready when you are. Show me what you got. Take this! Here goes! For this! This! For this! This! Lend me your energy! Eh? Eh? They don't look too tough. Ooh, this one looks pretty strong. They don't look too tough. Wow, now. Hey, now! Hell nah! Yo! Hey! Huh? Hey! Huh? Come on now! Huh? Where could they be hiding? Hey! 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 Ooh, this one looks pretty strong. This thing is filled with so much energy! They don't look too... This is gonna be fun! Take this! good scrap. Great! Time to head back. They don't look too tough. Yo! Actually... Right. Hey! Yo! Let's see here. Fine. Let's see here. What? Stop! What? What? Take this! Here goes! Take this! Here goes! Believe it! Don't underestimate me! Believe it! Here goes! Believe it! Out of my face! Believe it! Try this! Yep. Give me a break. Yeah. All right. Glad that worked out. I bet this one is tasty. Do what you can. They don't look too tough. Ooh, this one looks pretty strong. Ooh, this looks good! I bet this one is tasty! Feel free to browse. Come back real soon. Ooh, this one looks pretty strong. They don't look too tough. Ooh, this one looks pretty strong. They don't look too tough. Lend me your energy! Take this! I won't hold back! I won't hold back! Ooh, this looks good! I won't hold back! Try this! I won't hold back! I won't hold back! They don't look too tough. I remember me and Gohan used to gather food around here when he was little. He'd get sleepy, so I'd always end up carrying him home. Ooh, this looks good! They don't look too tough. Ooh, this looks good! I bet this one is tasty! I bet this one is tasty! Ooh, this looks good! Hello there. After Cell was finally defeated, Fortune Teller Baba let me go back for one day to participate in the World Tournament. Everyone had changed so much. That was the first time I got to meet Goten, too. And Krillin had married Android 18, and they even had a kid, which blew my mind. It was nice to see everyone again. It's hard to get back here from Otherworld. They don't look too tough. Ooh, this one looks pretty strong. Whoa, this energy's incredible. I bet this one is tasty. Ooh, this looks good. Whoa, this energy's incredible. Isn't this where I first ran into the androids? Android 19 and 20, I think. I really had trouble fighting at full strength because of my illness. All right, let's do this. What's going on? Take this! Here goes! Try this! How's this? Here goes! Try this! I will eliminate this! Here goes! I won't hold back! It was crazy. They could absorb energy and were really dangerous opponents. Hey.